Di mana ribuan warga ibu kota dan sekitarnya meramaikan event Independence Day Run atau lomba lari yang menempuh jarak 17 dan 8 km ini sesuai dengan tanggal dan bulan kemerdekaan. Nah, sebagai hadiahnya, Presiden Yudhoyono pun menyanyikan lagu ciptaannya. Didampingi Wakil Presiden Budiono, sejumlah Menteri, Panglima TNI, Kapolri, dan Gubernur DKI Jakarta, Presiden Yudhoyono melepas ribuan peserta lomba lari memperingati HUT Republik Indonesia ke-68. Tak mau ketinggalan, Presiden pun turut berjalan kaki menyusuri Jalan Medan Merdeka Barat menuju garis finis di kawasan Silang Monas. Ribuan peserta terbagi menjadi dua kelompok yang masing-masing menempuh jarak 17 dan 8 km. Sambil menunggu para peserta mencapai garis finis, terjun payung pun digelar di kawasan Monas. Pelari asal Kenya Ezekiel Kipkosgei Ruto menjadi pemenang lomba lari berjarak 17 km dalam waktu 54 menit 6 detik. Usai menyambut para peserta di garis finis, Presiden pun memberi hadiah istimewa, yakni lagu ciptaannya yang berjudul Majulah Negeriku yang diciptakannya tahun 2007 lalu. Eko Purwanto melaporkan dari Jakarta. Jangan sia-siakan.